Wat gëtt et Besseres wéi am Wanter eng gutt waarm Zopp ze schlürfen? D'Maya an d'Anna hunn nees en traditionellt Lëtzebuerger Rezept gekacht a goufen dobäi vun enger Kamera begleet. Hallo! Wëllkomm zeréck zu eiser Kach a Bakshow. Haut komme mer zeréck bei Saachen déi mer kënnen, an zwar d'Kachen. An dowéinst bleiwe mer och haut eiser lëtzebuergescher Kultur trei a ma Bouneschlupp. Anna, da so eis emol, wat brauch een alles fir eng Bouneschlupp? Ma natierlech brauche mer Bounen, Gromperen, Poretten, Muerten, Zwibbelen, e bëssen Péiterséileg, Zelleri, Salz a Peffer, Ram, dann e bësse Geméisbritt, Neelcheskäpp, Lorbeerblieder, 3 Mettien an e bësse Botter. Mir fänken dann och elo direkt un. Als éischt musse mer hei eist Geméis schielen a schneiden. Oh ass hä? Ok. Sou, währenddeems d'Maya elo un d'Boune geet, fänken ech scho mat de Muerten un. Sou, klengen Hack, wa beim Zwibbeleschneiden d'Tréine gekullert kommen. Sou, hei ass dann och elo endlech eist fäerdeg geschniddent Geméis. Zu 3 geet et méi schnell, dofir huet eis Kamerafra eis beim Schnibbelen gehollef. Do si lo eis Zwibbelen an eis Poretten, déi huele mer lo fir de Fong am Dëppen. Genuch Olivenueleg ënnen an d'Dëppe fir eise Fong ze man. Sou, elo hu mer nach eng Pouz Zocker fir ze karameliséieren. Als nächst hu mir hei bësse Waasser waarm gemaach, well lo kënnt de Bouillon bei d'Geméis. An dat dote schëdde mer elo op eise Fond. Sou, ier mer elo de Rescht vum Geméis an d'Dëppe man, würze mer nach mat Peffer, Neelcheskäpp an engem Lorbeerblat. D'Gromperen déi brauchen am längste fir ze kachen, dofir kommen déi elo als nächst an d'Waasser. Sou, elo waarde mer e puer Minutte bis eis Gromperen duerch sinn an da maache mer eis Bounen an eis Wuerzelen derbäi. Sou, elo maache mer den Deckel drop an da loosse mer et gutt kache bis dass eist Geméis duerch ass. Sou, de Rescht vum Goût kënnt aus eise Mettien an déi leeë mer och elo an d'Zopp dran.